Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者，禮敬世尊阿羅漢等正覺者。Namo 本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛，南無本師釋迦牟尼佛。 Gāthā 98. Kāme vā yadi vā raññe, niye vā yadi vā ṭhāne, yathā arahanto viharanti, taṃ bhūmirāmaṇiyakaṃ. Gāthā 99. Ramanīyāni araññāni, yathā na ramati jano, vītarāgā ramessanti, na te kāmā gavesino. Stanza number 98. Inspiring, indeed, is that place where arahants dwell, be it a village, a forest, a vale, or a hill. Stanza number 99. Inspiring are the forests in which worldlings find no pleasure. There the passionless will rejoice, for they seek no sensual pleasures. 第98個偈頌。無論在村莊或樹林、山谷或山頂，只要有阿羅漢居住，那裡便有喜樂與吉祥。第99個偈頌。林中隱居是一樂事，但世人不愛，只有離欲的聖者才喜歡在山野中居住，因為他們不追求欲樂。98。無論在村莊或樹林、山谷或山頂，只要有阿羅漢居住，那裡便有喜樂與吉祥。99。林中隱居是一樂事，但世人不愛，只有離欲的聖者才喜歡在山野中居住，因為他們不追求欲樂。 ཚིགས་བཅད་98པ། ཡུལ་དང་ནགས་དང་ལུང་པ་དང་། རི་ཡང་རུང་སྟེ་གང་དུ་ནི། དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་བཞུགས་པའི་གནས། བློ་སྟོབས་སྐྱེད་བྱེད་ངེས་པར་ཡིན། ཚིགས་བཅད་99པ། སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་མི་དགའ་བའི། ནགས་ཚལ་དག་ནི་ཉམས་དགའ་སྟེ། འཁོར་བའི་དཔལ་ཡོན་མི་ཚོལ་བའི། ཆགས་བྲལ་དེ་ན་དགའ་བར་འགྱུར། Karaṇīyam atthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭīghasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti.